Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve leh bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a leh, awˬ bon uiˍ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ November ha pa 30 nyi, shinˉ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 34 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 18, 34 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 18. G'uiˬsha lehˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ laˇ. ဆုံးရှုံးမှု tehꞈ k'oˆ ve, lose tehꞈ k'oˆ ve, shonˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ jaw ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. A ciˉ ciˉ shonˇ ve leh maˇ chaweh shonˇ ve leh hk'a peu-eˬ shonˇ-e ve k'oˆ ve, peu daꞈ kuiˬ naˍ naˆ tiˉ k'o maˇ shuˍ daꞈ taˍ. Shonˇ-e ve k'oˆ ve chi a ciˉ ciˉ shonˇ-e ve, maˇ chaweh shonˇ-e ve, hk'a peu-eˬ shonˇ-e ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Nyi ma luˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ k'awꞈ tu gaˬ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ maˇ tu gaˬ leh, paiˍ ve, suh ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ paˍ zuhꞈ-e leh k'awꞈ tu gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ laˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ Yawˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve, yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˆ teˇ miˬ hk'aw suh peuˬ piˇ ve, kaˍlaꞈ-oˆ suhˍ yawˬ ehˉ 700 hkeh, kaˍlaꞈ-oˆ 300 hkeh, nuˇ 100 hkeh, piˉ laˬ 500 hkeh cawˬ ve kaꞈ, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ shu yuˬ k'ai peuˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to teˇ to ma kaꞈ naˍ lonˉ beuˬ lonˉ htaꞈ g'a hpfuhˇ leh, g'a hk'anˇ chehˇ ve hk'aw lo g'a hpuˇ taˉ htawˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ le. G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, awˬ leh meuˇ Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 42 ka naˉ 6 k'ai leh 12 awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ leh, ponˬ laˬ htaˇ kehˉ nyiˇ puˍ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aw leh Nawˇmeꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Luˉhtaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o Nawˇmeꞈ g'a mawˬ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ yuˬ veu leh, mvuhˇ baˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve awˬ hpawˇ kaꞈ suh piˇ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ suh laˇ-oˬ hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve nawˬ dawˇ nyi le. K'o, g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ maˍ loˍ hkiˬ lo kaꞈ k'awꞈ suh piˇ ve, awˬ hpawˇ kaꞈ suh ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh ve k'oˆ k'o, k'awꞈ kaꞈ haˍ g'awˇ k'ai ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, mehˇchawˇma k'oˆ laˇ k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, g'aˇ va kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw hk'aw lo yawˇ gaˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo yawˇ mvuhˇ baˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ leh maˇ tuꞈ hkanˍ chehˇ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ mehˇchawˇma teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ cawˬ taˉ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a leh, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma Luˉhtaꞈ htaꞈ cuˇ leh, Bawˇzaˆ htaꞈ k'awꞈ g'a leh, Awˉbehˆ k'oˆ ve yaˇ paw la leh, ha lehˬ tuˬ ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve, Mawˇbaˆ lo chehˇ a ve ceh ceh Nawˇmeꞈ lehˬ, awˬ bon chi maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Behˍlehˍhehnˍ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve htaꞈ pa taw, yawˇ shonˇ taˉ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ piˍ k'awꞈ g'a ve maˇ heˆ, awˬ bon teˇ ceuˬ k'awꞈ g'a ve naˉ, awˬ hpawˇ teꞈ la ve maˇ heˆ, yaˇ paˍ teꞈ la ve maˇ heˆ le. Yawˇ awˬ maˉ paˍ g'a leh yawˇ awˬ haiˬ g'a leh biˇ ve awˬ bon teˇ maˬ k'awꞈ g'a taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ yoˬ le. Awˬ pa geh g'a keunˍ ve awˬ shinˉ shehˆ pun awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ nyiˇ pun yawˇ awˬ teˇ pun hpehꞈ taw teˇ pun yuˬ tawˆ-e ve, taˇ pyawˬ te ve, caˇ mehˍ peuˬ ve, tuꞈ hkanˍ la ve, awˬ pa htaꞈ dawˇ nawˇ la ve, awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo awˬ ceˬ g'a te g'a yaꞈ piˇ-oˆ dawˇ leh maˇ meuꞈ jehˇ gaˇ leh hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh awˬ yanˇ hk'a shuˍ k'awꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, maˇ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, yawˇ meuꞈ suh kaˆ suh ve ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve pa taw, yaˇ paˍ chi awˬ yanˇ hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve, shonˇ ve, tuꞈ ve, hkanˍ ve teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ a laˇ k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la tehꞈ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. 34 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, G'uiˬsha lehˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ paˇ chehˇ ve, G'uiˬsha hpawˇ haˉ hpfuhˆ k'awꞈ la k'oˆ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha haˉ hpfuhˆ k'awꞈ la, G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve pa taw, chi hk'e le ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te hpfuhˆ k'awꞈ la le k'oˆ k'o, teˇ maˬ G'uiˬsha ve nyi ma k'a peu lo beuˆ loꞈ e tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ca ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍ ka naˉ 1 ka naˉ 9 leh 10 awˬ hk'aw lo Haˍnaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ tsuhˇ-ehˍ meuˇ-ehˍ te leh mehˆ g'uiˬ g'aꞈ yaꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ leh yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve. Chi pa taw chi awˬ htaꞈ maˇ k'oˆ chehˇ ve le k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha hpawˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ la, G'uiˬsha meuꞈ, G'uiˬsha shiˆ, G'uiˬsha ca. Oˇ hk'e te k'o, awˬ hk'aw leh nawˬ ve dawˇ ha tuˬ chi hk'aw ponˬ tuˬ ve, nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˇ k'awꞈ la ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la k'o g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon. Ngaˬ hui shawˇ ve luˬ ve pa taw maˇ ha lehˬ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ chehˇ ve, ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve teˇ mehˆ ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ ve ceˇ. Daˍviˆ yawˇ G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh yawˇ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ sha ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ pa geh k'awꞈ la htaˇ, awˬ pa hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve pa taw a shaꞈ k'awꞈ teꞈ sha ve, Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ la htaˇ, maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve hk'aw k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve, oˇ ve chi dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve g'a tuˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la tuˬ loˍ ve, shehˆ ma teˇ maˬ nyi law k'o, ngaˬ hui shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi leuˇ baˬ taˉ leh cawˬ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 17, 18 awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ hkawˇ liꞈ hkawˇ kaꞈ bvuhꞈ taˉ peuˬ ve yoˬ. Maˇ nawˆ shiˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ, shaˍlonˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ leh, caˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ, yawˬ ehˉ hk'a peu-eˬ suh k'ai leh nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nuˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve htawˇ, hk'aˬ ma maˇ shonˇ le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ tawˆ awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ, ceˇ hu caˬ hu caˇ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a caˇ naˬ beuˬ gaˬ peuˬ ve hk'e hpehꞈ awˬ kaꞈ ceˇ, ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha cawˬ sheˍ. Chi teˇ hpaˍ shonˇ k'ai kaꞈ G'uiˬsha cawˬ a sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hkuiˉ zuhˬ hk'a shuˍ naˆ yeˬ tuˬ te laˇ leh, hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ htaꞈ gawˬ lehˬ chehˇ tcuh laˇ ve, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve mehˍ, ceˇ hu kaꞈ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha cawˬ sheˍ. G'uiˬsha cawˬ ve pa taw, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ peꞈ laˇ ve, k'awꞈ tu gaˬ laˇ ve ceˇ. Aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ naˉ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw k'oˆ a ve hk'a shuˍ, aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ k'awꞈ tu gaˬ laˇ ve, hkuiˉ zuhˬ hk'a shuˍ naˆ yeˬ tcuh laˇ ve, gawˬ lehˬ chehˇ tcuh laˇ ve, a shu piˇ laˇ ve le G'uiˬsha. Chi pa taw ngaˬ hui shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve leh lawˬ hkawˇ ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'o, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 hkawꞈ leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, taˇ dawˇ haˍ taˇ hpehꞈ bawˬ, nyi ma taˇ luˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ ceuˬ lehˬ, cawˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ leh, daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Mawˇ jeˬ shonˇ ve lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shonˇ sheˍ. Chaw maˇ suh hpu maˇ haˍ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chehˇ haˍ naˬ g'awˬ hk'e laˇ k'o, teˇ hkoˇ shonˇ k'oˆ ve nawˬ ca g'a ve mawˇ jeˬ chi, teˇ hkoˇ shonˇ awˬ yanˇ maw chaweh nawˬ naˬ gu ve awˬ hk'aw lo tiˉ awˬ yanˇ peuˬ k'ai tuˬ ve, nawˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ k'ai k'o, shonˇ poˬ ceˇ. Nawˬ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ laˇ k'o lehˬ, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve shu nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ, maˇ yehˇ-oˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a shonˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shonˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, mawˇ jeˬ shonˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, maˇ chehˇ sha puiˉ ve tiˉ maˇ heˆ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ k'ai ve ceh tiˉ maˇ heˆ, co ha shonˇ ve teˇ maˬ yoˬ. Co ha leh shonˇ a laˇ k'o lehˬ, moˍ naˆ hoꞈ hk'e tawˍ tiˍ ve ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, co ha maˇ shonˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw nawˬ shonˇ jaˇ-oˬ, nawˬ shonˇ maˇ jaˇ-oˬ, nawˬ dawˇ haˍ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ, nyi ma luˬ jaˇ te chehˇ ve chi awˬ, miˬguiˬ mawˇ jeˬ ceh tiˉ awˬ, nawˬ ve co ha maˇ shonˇ sheˍ. Chi pa taw G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ ca yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, nawˬ nyi laˇ ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ ha pa 11 maˬ ve awˬ leh meuˇ 30 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la leh ngaˬ hui g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ ve, luˬ ve shonˇ ve ngaˬ hui g'a hpuˇ k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˇ k'awꞈ la, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, luˬ kuiˬ shonˇ kuiˬ lo paiˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, leˆ zuhꞈ taˍ ve maˇ heˆ leh k'awꞈ tu la leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo teˇ pawˆ pawˆ teˇ pawˆ k'ai leh bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, k'a chiˇ mvuh ve, tanˇ ve yuˬ ve leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve, G'uiˬsha ve chaw geh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh jiˇ laˬ ve teˇ pawˆ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ pawˆ le na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu kanˉ te laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ve kanˉ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'ai maˇ gaˬ leh aˉ hk'aw lo zuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ na leh bon lawˬ leh bon kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve hk'aw lo, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw hk'a dehꞈ yehˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve bon chiˇ mvuh ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw chi miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e biˇ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha paˇ lo jiˆ laˬ htehˇ ve teˇ yanˇ, hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ na yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve co ha awˬ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve g'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ na g'a peuˬ htaˇ yehˬ hk'aw k'ai tuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh ngaˬ laˇ chehˇ tuˬ, ngaˬ laˇ chehˇ tuˬ, oˇ kaꞈ ha lehˬ biˇ dawˇ haˍ ve maˇ k'awꞈ cawˬ. Co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yehˬ hk'aw lo yehˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ laˇ chehˇ tuˬ, ngaˬ laˇ chehˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, oˇ kaˬ lo naˍ g'awˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ baˬ taˍ g'a g'a k'ai tuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh ngaˬ laˇ chehˇ tuˬ, ngaˬ laˇ chehˇ tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yehˬ oˇ ve hk'aw lo co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yehˬ hk'aw lo yehˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ laˇ chehˇ tuˬ, ngaˬ laˇ chehˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, oˇ kaˬ lo naˍ g'awˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Chehˇ kuiˬ awˬ hpawˇ ngaˬ haꞈ ve chaw htaꞈ hpu tuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh ngaˬ laˇ chehˇ tuˬ, ngaˬ laˇ chehˇ tuˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve chaw luˬ Yeˍsuˆ geh chehˇ tuˬ, co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yehˬ hk'aw lo yehˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ laˇ chehˇ tuˬ, ngaˬ laˇ chehˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, oˇ kaˬ lo naˍ g'awˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh.